Nan dam hna ma? Nizan kha zei kong dah kan cawn hna kha? Te, nihin cu an ni hnihnak online Mirang cacawnnak in nan kut kan tlaih ṭhan hna si ko lo ma? I keimah ka min cu Ṭha Sung a si. Tete te an ka au. Chin Christian University ah Mirang ca chim liomi ka si. I atu kan tuahmi mah Mirang ca hi atu lio kan boruak ah khan kan fale pawl cacawng loin inn ah nan caan a pam tuk sual lai ti kan phan caah khan i US Embassy tang i a ummi program pakhat a simi City Hub timi program i a tang a ummi cawlcanghnak ca in khan atu Mirang ca chimhnak hi kan rak tuahmi a si. Te i kan chim theo bang in khan atu kan hi cu Kawlram i kan fim cawnnak in cun atu kan cawnmi tete pawl hi tanghra tang kan fale hrim nih cun pel lo te le tlolh lo te in nan zoh dingmi cacawnnak a si ti kha vun chim ṭhan ka duh. I tuni kha an hnihnak si i zei kong dah kan cawng te nan ruah? Nizan kha cu nongs kong kan cawng si lo mei? Nongs kha phun zeidah um kan ti kha nizan ta te kha vun chim ṭhan na si law. Phun li um te kan rak cawn si lo ma zeitin han an si ti si si ahcun proper noun macun ta zei sari kha anya sainan kan timi kha common noun mah dih cun a supia nan kha collective nouns mah dih hnu cun kan tongh khawh lomi pawl kan timi te kha ta kan hmuh khawh lomi kan bantuk kan timi cu abstract nouns timi te mah pawl kha kan rak cawng cu mu. E ma ti si si ahcun tuni cu zei kong dah kan cawn lai ti si si ahcun mah nawng a simi te mah pawl can ah khan nizan i kan cawnmi nongs ka cu lai holh in khan auh min te kan rak cawn si lo mei? Atu cu anmah pawl caah khan anmah min pawl can ah khan zeidah kan auh lai timi min can i kan hmanmi pronouns kong kan cawng hna le maw? Ka kan vun zoh hna lai. Pronouns kan timi cu zeidah an si ti si si ahcun tim ka cun tin lai holh te ka van in chimh hna hin a van fiang deuh hmasa men lai. Min can tiah kan timi si. Min can kan timi cu a bianabia ah ka van chim cang le maw? Im tete cu Brevin nu a si. Tete cu kan shama a si. Tete cu Mirang ca a kan chim ti bantuk in khin keimah ka min ka khin tete tete ti lawng te nan nolh a si si ahcun a ngaitu ca zong a khin zei kan ta lai cu ke hna zong khi a dau i theih zong a nuam lem lo. Mah caah khan a bianabia keimah ka min tete ai ah khan amah cu ti nan ka pekmi khi si. A bianabia ah a hmasa bik ka chim ṭhan le maw? Tete cu Brevin nu a si. Amah cu kan siama a si i amah nih Mirang ca a kan chimh ti bantuk tein khan keimah tete tinak zawn ah khan amah timi ka min can te nan van hmanmi te kha a si. I a fawinak kan vun chim ṭhan a si si ahcun keimah kong lawng si loin ka zawn ah khan midang a nangmah, anmah, kanmah, amah minu, amah mipa ti bantuk tein khan e kan vun hmanmi kha a si. Min lawng tein vun thuat lo ding in min can ah kan hmanmi an si timi te kha vun chimh chih kan duh hna. E atu ka langhtermi pronoun chart khi nan van hmuh ko lai. I pronoun chart khi vun zoh u law ka zawn te ah khin first person, second person, third person tiah kan tawnmi kha um. I ka zawn ah khan first person timi cu keimah mu a tuahtu timi kha si. Te mah dih hnu in cun ka zawn ah khin second person cu nangmah ti bantuk hmun tawn i third person ah khin cun he te pa ca sin he, nu ca sin she, a bia ah thil nung a si lo cun it hei te bantuk te ka zawn ah khan ka zawn nan van hmuh khawh ko lai khi mu. First person tu chim keimah, kanmah timi pawl kha si caah atu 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 hei ti ko si mu. Fawinak kan chim cun subject pronoun pawl he aa van i tlaihnak zawn te khin ka relmi a si. E first person ah khin we te, second person ca cun you ti khi si lai i third person khin they si. A fiannak bik in ka van in chimh ṭhan na a si si ahcun first person timi cu I le we ti ko. Second person cu you, you timi kha si lai mu. You cu mu Mirang nih cun anih cu nangmah timi pakhat lawng si zongah you si ko, nanmah ti zongah khan you si ko. Kan nih lai holh cu a dang cu mu, nangmah ka ti cun pakhat, nanmah ka ti cun a tam kha si cu te. E mah caah khan second person a si ahcun you, you kha a si lai i third person a si ahcun a dang pawl na va sawhmi na he, she, it, they timi khi mah pali khi a si te le maw? I maka a cunglei tete khi zoh hmanh u law ai hremi te khin subject pronouns, a hringmi ah object pronouns, cun possessive adjective kan timi te khi pronoun chat chung a lut vemi kha a si cu te. Possessive pronouns kan timi cu painsai hmuh piah kan ti tawnmi a si. Mah din cun reflexive pronouns te a um. I reflexive pronouns khi kan vun zoh ṭhan hna si si ahcun ka zawn ah khin myself, keimah tein hei ti bantuk pawl te, amah tein ti bantuk pawl kha a si lai. I kan rak ciah tawnmi ning a si cun I, I, me, my, mine, myself kan timi khi a si. E a fawinak bik in kan chim a si si ahcun a fawinak bik in maw ngakchia cawnnak ding in kan ti a si si ahcun I, me, my, my, myself ah khin I timi khi subject zawn a si i sentence aa thoknak pawl a bianabia ah I love you ti bantuk a si cun a tuah tu te ko i fawinak kan chim cu subject te kha ba zawn te i a um tawnmi a si. Object pronoun timi cu verb i a hnulei a um. Subject pronoun kan timi cu verb i a hmailei te va um tawn maw? E object pronouns kan timi cu verb i a hnulei a um. An ni you love me hei te bantuk te in khin a ra ding si hnga. Possessive adjective khi kan theih chih tawn i ka zun mah mai te khi nan theih hnga mi cu mah possessive adjective a hnulei hin cun noun lawng rat khawh a si. A bianabia selo my doll, your book, his bicycle, her skirt hei ti bantuk te in khin a ra ding a si lai maw? Our school hei ti bantuk pawl, its tail hei ti bantuk pawl, your shirt te macala dear kite hei ti bantuk va si ko seh. A hnulei a khan noun bak lawng nih khan zulh khawh si ti kha theih ding si lai. Mah dih hnu in cun possessive pronouns kan timi cu Laimi nih kan uar takmi kan thiam lengmang mi si kha keimah ta amah ta kan ti lengmang mi pawl kha kha bantuk pawl si. Mah cauk hi ho ta cu keimah ta ti kan ti tawn mi te kha si le maw? E mine cu yours amah ta mah mi pa ta mah mi nu ta ti bantuk pawl khi si cawn ti. E reflexive pronoun timi cu mah tein kan i tuah tawn mi deuh khi si. Fawinak kan chim a si si ahcun keimah tein rawl kaa chuan. Amah tein a thil aa suk hei ti bantuk maw anmah tein an kai hei ti bantuk khi a vun sawh duh tawnmi a si. I kan theih tukmi si lai mah eight parts of speech ahin pronoun cu a fawi lei bik ah a tlami si tiah hei ti ko usih te. I a cheu ca cu a buainak te zong cu um kho ko men na te bal tein kan vun i fian sa first person cu I lo we si, second person cu you si, third person cu he, she, it, they an si ti kha vun philh lo ding a si te lai mu. Emah hnu ah khan subject pronoun atu hi subject zawn ma ka hal object zawn dah ka hal ti zong ka theih a hau lai. Ka chim cang bantuk in subject pronoun cu verb i hmai a um lai, object pronouns cu verb i a hnu lei ah um le maw. Mah dih hnu in khan possessive adjective cu a hnu lei ah khan zei kan ti lai cu khi noun bak lawng nih a zulh khawh lai. Possessive pronouns kan timi cu anih cu a bianabia ah khin this is my shirt ti ding ah khan the shirt is mine, mah hi keimah ta ti a langhtermi khi si ti lai i reflexive pronouns timi cu mah tein tein timi pawl deuh kha ti amah tein te bantuk pawl ca kan hmanmi si ti kha kan vun theih hna le maw. E mah ah khan atu hi exercise kan pek hna le e nanmah tein aa tlak bikmi kha nan vun thlak le maw. E a cung te khin instruction kan vun rel tuah hnga cun fill in the blanks with suitable pronouns ati khi maw. Aa tlak bikmi pronouns kha vun vun thla hna ti si. Mati si si ahcun ka zawn ah khin tunai kan cawnmi vialte kha mahi a bianabia ah I ma ka thlak lai, me deuh ma ka thlak lai, my deuh ma ka thlak lai, my ma ka thlak lai, myself dah ka thlak lai hei ti bantuk pawl kha kan vun zoh ṭi hna maw. Kha mati si si ahcun pakhatnak kha vun zoh hna usih law. John and I made a big kite te. John le keimah nih khan kudi nganpi kan ser a te. Ema kudi cu ta te sala. Te we are flying blank kites now te kanmah ta cu a si. Na te bal te in khin vun zoh hna hmanh usih law kites timi te khi um cu te. Kites cu nizan naite kan cawnmi nawng khan aa telmi si mu a min cu cu te. Masun nawng i a hmai te khan zeidah um lai te ka ti kha. Possessive adjective a ra tawnmi si selo mei. Mati si si ahcun we are flying kha kanmah i kudi kan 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 thlah lo cu ti kan pahnih nih kan sermi si si ahcun zeidah aa tlakmi a si hnga, zeidah kan thlak awk a si hnga? Kanmah i kudi ti si kanmah i cun kan painsai hmuh kan ngeihnak a piahmi si caah zeidah nan thlak lai ka te khin ours ka lo ma. We are flying our kites now. I pronoun hi cu tlawmpal te nan theih pah cia si ko caah khan a cungah ka rak pe cia te lo maw. Cun pahnihnak kan zoh hna hmanh lai. I have a tortoise te. A zawn te khan chungkuh te ka ngai. The tortoise is te mah chungkuh te cu te zeidah si lai? Mah kan cawnmi pronoun chung khan vun ruat u law. Mah chungkuh te cu ho ta dah si lai cu? Keimah ta a ti. Na ti bal a hnulei ah khan nawng te um chap ti lo i keimah ta ti a langhtertu si caah khan the tortoise is mine ti si lai maw? Cun pathumnak, Teacher te is our teacher. She teaches blank English te. Siamah te cu kan siamah a si i amah nih khan a kan chimh Mirang ca te. Kanmah kha Mirang ca a kan chimh ti si lai i zohhmanh u, she te kei teacher te nih ah khin she a ra. Cun teachers a si i verb a hnulei ah a vun rat i kanmah kha ti a si si ahcun object pronoun a si awk si lai cu ti. Zeidah a si lai kha kanmah timi i object pronoun cu us a si ko lo mei? She teaches us English ti si le maw? Cun a palinak kan zoh ṭhan hna hmanh le. They committed their mistakes ti kan palh their mistake ti kan palh ti khan an i vun khan e ti mu min pahnih pathum si dawh an si ko they an si caah cun ti they punish black for it ti annih cu zohhmanh subject a dang ti object a dang ti ti um ti lo anmah le anmah kong hna ah khan e kan palh ti khan an i vun khan cang cu mu anmah tein khan an bia ni phuang cang sual ni phuang cang i anmah le anmah kha mah ruang ah dantatnak an i tuah. Fawinak an chim cun mah thil ka tuah ruangah hin ka nu inn vialte ka thianh dih lai hei ti bantuk in anmah le anmah kha dantatnak an i tuah. This is anmah le anmah timi cu they ca khan zeidah si kha pronoun chat te kha nan vun theih rih ko a si si ahcun they punish themselves a si lo mei? Anmah le anmah kha dantatnak an i tuah ti si le. Cun panganak kha vun zoh hna hmanh usih. Grandfather and I planted a tree. Ka pu le keimah nih khan thingkung kan cin ee a ti. The tree is blank a ti. Mah thingkung cu ti zeimalo si ti aho te ta dah a si hnga? Mah thingkung cu aho te ta dah a si hnga? Cun ka pu le keimah nih kan cinmi a si cun anmah ta timi si lai dah kanmah ta ti dah si lai? Keimah le ka pu kan si cun kanmah ta ti si lai caah kanmah ta ti cu zeitin dah si kha? Ours a si ko lo mei? Cun mah dih hnu in khan John and I are good friends ti. John le keimah cu hawikom ṭha bik hawikom ṭha tuk kan si ti si. Ya siamah nu le khin I nu le cu M si tawn lo ma nan ti sual le maw? John le I timi pahnih caah a tlakmi sa. John and I are good friends a ti. Blank study in the same school a ti. Study verb a si khi ko i sianginn khat ah ca kan cawng ṭi a ti. Te e verb sub verb a hmai ahcun zei pronoun dah ra lai ka ti kha? Subject pronoun si lo mei? Mati si si ahcun kanmah timi i a subject pronoun cu ti si kha. I khi cu keimah ti si ti kanmah cu ti si kha. We si ko lo mei? Kha mati si si ahcun pasarihnak kan zoh na manh le. This wallet belongs to you. Mah tangka bawm hi nangmah nangmah nih na ngeihmi a si ti. Nangmah nih na ngeihmi cu aho ta dah si le? Nangmah nih na ngeihmi cu nangmah ta si ko lo ma? Nangmah nih na ngeihmi cu keimah ta si kho lo cu te. Mah ti si si ahcun nangmah ta ti cu zeitindah a si kha? You, you, your, yours. Si lo mei? Mah ti si cun ka zawn te ah khan cun yours tiah a van si ding si lai cu ti nangmah ta ti si caah khan maw. Mah dih hnu in cun pariatnak hi kan vun zoh hna hmanh le. John was sad when blank father did not allow him to go out. John cu a ngaihchia tuk ti zeitik caan dah ngaihchiat ti si si ahcun a pa nih lengkal a sianh lo caan ah si lai cu ti. I zoh hmanh u father timi um khi ti a pa nih ti si lai cu amah i a pa nih si lai cu midang pa nih cun sianh le sianh lo cangah lo cu si ko lo ma. Ma ti si si ahcun amah i a pa pa te si cu ti. Ma ti si ahcun possessive adjective kha a ra ding si lai caah ka zawn ah khan he, him, his, him, si ko lo ma cu he, him, his, his, himself ti si ti. Ma ti si si ahcun possessive adjective cu pathumnak ti si caah he, him, his kha va si lai cu ti. His father did not allow him to go out ti si lai cu. Mah dih nu cun pakuatnak ki zoh na manu seh. She cried when we told blank the news a ti. I thawngpang kan vun chimh bak khan a ṭap ti si. E Ka zawn khin zam she cried ti cu mu a ṭap e a ti. Zeitik caan cun ti ka zawn khan we kau kanmah nih amah minu kha kan chimh tikah cu chimh aa huahmi si tikah anih ka zawn ah khan object pronoun a si lai. Nute ca i object pronoun cu zei si kha? Her ti si. Si ko lo ma? A dih hnu in cun pasina khi kan zoh na le a whale is not a fish te ka zawn te khin a whale cu ka zawn hi nga a si lo a ti te annih cu zeidah si lai kha ka zawn te a khan annih cu blank is a mammal a ti cu mu whale cu ka zawn hi nutek tatawa a si a ti cu te e ka zawn ah khin a whale nga si cu mu ka zawn ah khan e a whale nga cu nutek tatawa a si ti si tikah saram a si ti ko te e ma ti si si ahcun verb a hmai te um fawn subject pronoun si awk si minung a si fawn lo i saram a si si ahcun he ma si lai she ma si lai it's dah a si lai caw te it is a mammal te khi si lai cu te cun hleikhatnak khi kan zoh hna hmanh le your books are very interesting blank must keep them carefully a ti cu te na cauk pawl bak cu an that khawh ning bak cu tiah a ti i ṭha tein na fim hna awk si tiah a ti ma ti sia cun nang ma na cauk cu nang ma na fim le kei min ma ka fim le mi na ne fim piak le te must keep a ti verb a hmai a um ding si i nangmah tein ṭha tein na fim ding a si si hnga cun nangmah timi kha verb hmai um cun subject pronoun a si lai caah nangmah timi subject pronoun cu si kha se you si ko lo mai cun hei hna ka zoh na met le I can't find the hammer te sabul kha ka hmu kho lo e te have you hidden blank te mo na thu ma te te cu te na thu ma te tikah khan nangmah nih na thu ma te tikah khan zei ka dah thuh lai cu sobul kha si lai si lo ma na thup ma ti an hal cang lai tikah hammer ca i zohhmanh u verb an hnulei um khi mu hidden timi an hnulei a um verb an hnulei ummi cu subject pronoun kan ti hna ma object pronoun kan ti hna kha object pronoun si lo mei ma ti si si ahcun annih cu hammer cu thil nung si lo cu maw it a object pronoun cu zei si lai kha it it eats ti rak si kha te ma ti si si cun object pronoun zong kha it ṭhiamṭhiam a si ko si ko lo mei kha cun ka zawn na vun hmuh si si ahcun a kal dan te na fiang pah deuh ko lai ti ka ruah maw verb a hmai um ahcun subject pronoun a verb a hnulei um cun object pronoun hei te bantuk pawl maw possessive adjective a hnulei cun noun na zulh lai hei te bantuk pawl kha ka zawn te ah khan ka vun langhter duhmi si i tu ni ah A biapi thlak deuh in cawnpi kan duhmi hna hi atu hnu ah phun hnih a tang maw? Ima phun khat cu mah pronouns cio ah khin relative pronouns an timi te khi zei kan ta lai cawnpiak kan duh hna. Annih cu sentence pakhat le pakhat kha i ka zawn ah khan te pehtawnnak zong kan hman tawnmi tete kha an si i zeitindah a si ti si si ahcun ka vun rel lai ka vun fianh deuh le maw? A relative pronoun is used to begin an adjective clause. It refers to the noun directly in front of it. A ti. Amah a hmaika a ummi bak kha direct bak in khan a sawh a hau. Amah a hmaika ummi bak kha direct bak in khan a sawh a haumi si le maw? E, ka zawn te khan ka vun langhter ṭhan te lai. E, mah relative pronoun ah khan panga an um lai. Who, whom, whose, which, that tiah a um te lai. Maw? E ma ka zawn ah khan kan vun zoh hna hmanh le e annih cu ka zawn kan ti tikah who timi te pawl hna cu mekhu nih kan hal tawnmi who are you te hna bantuk i kan halmi who khi a si lo maw? Annih cu sentence ka adjective clause a thoktu a bin a biang ah khin va si seh law ka zawn ah hin tete te khi sala tete who teaches us hei te bantuk tein a kal dan te khi si lai i ka zawn te hin ṭha deuh tein ka vun in fianh hna hmanh le maw? Kan zoh hna le maw tunai ka vun chimmi kha e who whom whose te which that kan ti si lo mei? I ka zawn ah khan fawinak kan chim si ahcun who whom whose cu minung caah a si. Te minung kan ti tikah who cu ka zawn hin subject a si maw? Subject si ka zawn hin object Fawinak ka chim bia si maw ka zawn hin possessive ti si fawinak nih mah thah bik nak ding in khan ka van chim le maw. Cun ka zawn a tang tu hi cu minung an si ti lo an nih cu saram a si lo sisele thilri pawl caah kan hmanmi a si. E amah i a bia na bat bia pawl kha fiang deuh in theihter ka duh caah aa lo te ka hman le maw mah ti ka khan nan fiang deuh te lai ka vun tial ta hmasa le maw ka zawn hin teacher te who teaches us English is Bravin's mom ti sanga te abin abia khan te ka zo zo na man le e kan chim bantuk khan maka zong relative pronouns cu ama amai ka te um bak mi nong kha kwa ku za piu mi si ma kha a a ten talai a langhter mi si te ka philh lo ding se le mo e ma te ka khan siama te te mirang ca kan chim mi siama te te cu Bravin anu si ti khe va se hnga cu te e Ka zawn te khan a vap kha ti philh te hlah u maw. E mah di hnu in cun pahnihnak he whom ta siam ah minung pei si ko cu te nan ka te lai. E ka vun hman ti ṭhan ṭhiamṭhiam lai maw. Teacher te who you met at the church is Bravin's mom ka ti si ahcun siamah tete biakinn in na hmuhmi siamah tete te ka ti si cun mah hum nih khan cun hodah sawh ti si si ahcun siamah tete cemcem ka keimah cemcem ka a ka sawh ko hnga te tete timi cemcem ka a sawh ko na te balte in anni cu na hmuhmi nangmah nih na hmuhmi ti amah kha a tuahtu si lo maw hmuh aa huahmi te bantuk pawl a langhtertu object an hmuhmi hmuh a ingmi a si caah ka zawn ah khan hum kha kan vun hmannak a si. Natein siamayama pahnih hi zeitin in dah kan thleidan khawh kun lai? Hiti pahnih in le aa khat veve mi pelaw cu te nan ka ti sual si si ahcun ka vun in piah ṭhan hna lai maw? Hu nu lei cu zeitin dah zulh colh khe? Verb nih zulh colh si lo mei? Whom an nu lei cu verb ra colh ma? A ra lo si ko ma agent ti eka zawn hin a tuahtu a hmutu minung a ra hmasa i mah dih hnu lawng khan verb khi a ra maka zawn te i a hmutu a tuahtu tu chim agent pungsan puk a ra hmasa timi kha nan vun theih a si si ahcun hu hnu lei cu verb a ra colh le hum hnu lei cu verb a ra colh lo timi te kha vun theih khawh si le maw e mati si si ahcun a vun fiang ko rua ti ka ruah a sawhmi cu aa khat ko na tein a hnu lei tein khan theih khawh a si timi kha philh lo ding si le cun ka zawn hin whose kan timi hi possessive kan timi cu ngaih tikah i thil ngaihmi kong te bantuk khi va tlami si i zoh hmanh u teacher te whose son is a pastor teaches us English ti khi si hnga. Chim duhmi cu siama te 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 kan te te kan a hau kha ti si si a fapa pastor a simi kha te bantuk a langhter duhmi si. Tete timi kha a va sawh ko na te an hnulei te zoh hmanh u. Ka chimmi cu ka zawn hus an hnulei bak ah hin zeitindah zulh colh hi nawng nih a zulh colh a ngaihmi thil timi nih kha a hmuh colh maw a ngaihmi a fa a ngaihmi timi nih a vun zulh colh caah hin hus an hnulei cu nawng nih a zulh colh timi te khan nan theih ṭhan colh te lai. E which le that tu kha cu a fiang ko ani tu kha cu minung a si lomi paoh ah khan cun te a bin a bia sel the dog which bite which bit you is ours ti khi ko seh eh an seh mi uico kha kanmah ta pei su te ka ti si si ahcun maka zawn nih khan zang manu a seh tu uico na van hmu ko la me minung si lo cu mu kha bantuk zei kan ta lai cu saram asilole thilri pawl I the computer hei ti bantuk pawl mu which you buy hei ti bantuk that ti bantuk pawl a vun ra ding kha si te lai ani cu a fiang ko a zei zei ti loin khan a hmai lei te ummi a sawhmi nawng kha minung a si lo paoh si si ahcun ka zawn ah hin ani cu which silole that nih a zulh timi te kha kan theih te ding si lai i who cu subject pronoun caah subject caah si sorry mu subject caah si relative pronoun ah khan whom cu object caah si whose cu possessive caah si which le that tu cu minung a si lomi saram si lo le thilri pawl caah si timi te kha na vun theihnak ding si ti le te ma cun subject cu subject le object thlennak ding ca cu an hnu le verb nih zulh colh le zulh colh lo zong in khan theih khawh si timi te kha a vun chim ka duhmi si ma ti si si ahcun atu ka van chimmi te nan i fian le fian lo kha exercise ah kan vun zoh ṭhan colh tuah hnga le maw. Kha mati si si ahcun atu kha ka vun chimmi kha nan i fiang lai te ka ruah. Who le whom le whose, which le that kha zeitin kan hman timi cu. A ca cun kha exercise cu vun zoh tuah hna usih law ka zawn te ah khin nanmah ti zong vun zoh colh law nan thlak hngami cu fill in the blanks with who, whom, whose or which ka ti cu maw. Mah tikah khan mah pali chung hin kan thlak lai. Who, whom, whose cu minung ca te kan chim ciami si ko kha. Natein zeitein dah kan del hna timi zong kan chim cang ko hna caah khan e fiang tein zoh khawh kan i zuam hna le maw. Kha pakhatnak ke zoh hna man usih. Steven blank you met at the dance has just telephoned. Ti cu mu. Lamnak nih tongmi Steven nih khan a ka chawnh atu te bak a ka chawnh cu tiah ka ti si si ahcun Steven cu minung si. Minung si tikah who ma le who ma le whose timi kha cu nanmah te vun tuak ko law a hnulei te khi vap ma ra colh a si lo si le zeidah ra colh e nan vun theih ko ca who ma si lai whom dah a si lai. Whom si mei. Kha pahnihnak orchids blank have air roots are tropical flowers te tikhuah par cu ti a pu pa in ta ma ah khi a lum deuhnak a par mi pangpar si ti si ya siama lai tlang zong a pei par ko cu nan ka ti men lai na ti in a huap pin an ti duhnak si maw khua a lum deuhnak hmun a par tawn mi si e anni cu a fiang ko mi cu minung a si lo ca zeidah si lai cu Se. Lamai which a si. Tem cu pathumnak kha zoh man si. Julia, blank was my neighbor a year ago, has written to me. Ti cu maw? Julia, ah vem lo kha zei kan talai cu inn pa kan rak si bal mi nih khan pei ca a kuat cu ka ti si si ahcun Julia cu minung a si. Ema nu lei te ah khin vun zoh man nu a rak simi thil ani ca huahmi ti si lo cu maw a rak ummi a si caah cun hnulei khi verb zong nih a zulh colh. Zeidah si lai cu? Whom a si lai whom maw? Whose. Kan chim cang kha whose cu nawng nih a zulh ti kan ti hna kha maw an ngeihmi thilri nih ka ti kha maw? So who si lai cu te. Cun palinak Venus blank father is a doctor has bought a car te. Venus te a pa cu sibawi a simi nih khan motor aa cawk colh ti si lai cu te. Minung a si siang ko a hmailei Venus kong khi a si. Nate balte a hnulei a zulmi khi verb ma si? A si lo sala ka zawn te a khin a nawng ne ma zulh colh ka chim duhnak cu te amah i a pa ti bantuk si caah khan ka zawn a khan whose father is a doctor si ko lo ma i ka zawn te a khan ka vun zoh hna lai. Te whose a si. Mah dih hnu cun my mate M A I D mate cu kan inn ummi kan umpi mi te si mu. Blank you spoke to just now is leaving me soon ati. Atu an chawnmi kan inn ummi nu kha tlawmpal ca kan kal tak cang lai te ka ti tikah na chawnhmi na chawnhmi nu kha ti si maw? E ani kha chawnh aa huahmi si cu te. Ma ti si ahcun whom si ko lo ma? Mah ti si sia cun paruknak ke kan zoh hna manh le. That is the boy blank brother is the headmaster of our school. Te mah mi pa te pei su kan sianginn sayaci pa i a nau pa kan te u pa cu kan sianginn siaci a simi kha si ti salai caah boy kong kha va simmi a si an hnu le brother nih a zulh colh te e ka zawn te kan vun zoh rih lai maw aw ka zawn te khin a cung an i fian lonak te zong um sual le hal than khawh te a si lai maw pumpak in comments zong hal khawh te a si lai maw eka zawn te ah khan amah i a pain sai mu a brother kha a vun piahmi kong a chimmi si caah khan whose a si e mah di hnu in cun pasarihnak The girl blank found the purse has gone away. Nute tangka bawm aa hmuhmi nute kha a tli diam cang ti si caah verb na zulh colh khi te. Ma ti si sia cu a fiang ko mi cu who a si lai te. E pariatnak The bridge blank collapsed a year ago has been repaired. Yet da kha te e hlei kha nai ni kum i a rak cimmi hlei kha atu cu an remh cang ti si lai caah khan ka zawn ah khan annih cu minung si lo caah khan zeidah si lai caw which a si le si lo mei mah dih hnu in cun pakuanak cu I know the woman blank child was killed in the accident te zei kong dah a chim ka zawn te khan a fiang lomi cu siamaya hum nu lei zong ah khan a thel thel cun minung pe rat khawh ko cu minung di in va pe si ko cu te nan ka ti men lai a pa hin sai hmuh kong ma a piah dah si a tuah mi thil ma zeidah a tuah timi kha cu tha deuh in nanmah zong nih fiang deuh tein ruah thiam nan i zuam lai maw e a fate accident nih a thimi kha ka theih tukmi pei a si cu ti si tikah a fate a thimi te i huah maka zawn khan amah nih khan a fate a thimi kong a fa kong kha an chimmi si caah whose ka te a ngeihmi a fapa te kong kha si. Mah dih hnu in cun pahranak khi zoh hna men usih. Don't ask me. Ka hal hlah. Go and ask someone blank knows him well. Minung pakhat pakhat sin va kal amah kong a thei deuhmi sin khan va kal law va hal hna. Ti si tikah kan go and ask someone cu minung si cu mu mah tikah cun minung a si a hnulei ka zoh rih hna hmanh usih. Blank a hnulei khin le verb in aa zulh caah who ma si le who Hu te cun khatnak. The girl blank you borrowed is here to see you. Te ka zon te ka vun timi cu e kha nu te bawlphen na hlan a bawlphen na hlan mi nu te kha nangma ton rua ah a ra a te nu te kong kha chimmi si a fiang ko na an hnulei khan zeitin dah zulh colh kha a ngeihmi nawng te kha a langhtermi si caah khan possessive a piami sa zeitin sele caw whose a si lai si ko lo ma mah ti si ahcun hleihnihnak cu the road blank leads to the market is very narrow. Market kalnak lam kha market lei kalmi lam kha a bi tuk e tiah a ti. Annih tu cu amai le a sawhmi hrimhrim kha minung a si lo caah khan zeidah a si awk a si lai kha which si ko lo ma? Mati si ahcun tuni kan cawnmi a biapi bik kan cawnmi cu pronouns pawl kha pronoun check kha kan zoh dih hnu ah khan relative pronouns pawl kong kha kan vun zohmi si. Atu ni kan cawnmi ah khan nan lungtling le ruahchannak ka ngei. Tong ṭhan te hna le maw?